Bankada CNRT rekomenda ba Prezidente Parlamentu Nasionál atu halo artikulasaun ba bankada lima kona-ba revizaun ba Konstituisaun Repúblika. Liuhusi intervensaun iha plenária Parlamentu Nasionál, kuarta-feira ne'e, Deputadu Natalino dos Santos rekomenda ba Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, atu halo artikulasaun ba bankada lima kona-ba lei revizaun ba Konstituisaun da Repúblika, no mós atu halo ajustamentu ba interpretasaun ba lei-inan Konstituisaun. Tanba tuir nia observasaun, hahú husi tinan 2017 to'o ohin loron, ida-idak hala'o ninia interpretasaun ba Konstituisaun. No hanesan reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, nia iha devér atu hato'o asuntu ne'e iha plenária, maibé depende ba meza Parlamentu Nasionál, inklui líder bankada sira nesesáriu ka lae atu halo revizaun ne'e. Haree katak durante ne'e ida-idak interpreta tuir ninia karak, laran observasaun. Ne'e ita-boot sira observa. Tanba ida-ne'e maka tempu to'o ona, tanba loloos kada tinan ualu halo revizaun ba Konstituisaun. I até agora seidauk halo revizaun. Entaun ho preokupasaun ida-ne'e ha'u husu ba Prezidente do Parlamento Nacional atu halo konsertasaun ou artikulasaun ho líderes da bankada sira, bele ajenda para diskute atu haree posibilidade ka lae. Porque ita-boot sira haree, husi 2016, 16 de maio, ita-boot sira haree katak Konstituisaun artigu 106 ko'alia buat ida, na implementasaun buat seluk ida, governu minoria ida, ita-boot sira haree altura ne'ebá, dehan katak atu forma governu tenke iha maioria parlamentár sira, loos ka lae? Artigu 102. Ita haree na implementasaun la iha, interpretasaun ketak-ketak. Iha parte Fretilin interpreta ninian oin seluk, iha parte ne'ebé CNRT interpreta ninian oin seluk. Ita-boot sira haree, depois de aprovasaun, lori programa sétimu governu mai, depois de programa monu, hakarak ka lakohi, governu tenke lori fila fali mai. Loos ka lae? Mas governu la lori mai. Ne'e kan la tuir, la kumpre ona Konstituisaun. Ohin daudaun ita-boot sira haree mai daudaun, mai daudaun be akontesimentu ida agora problema ida, lei be eleisaun judisiária. Ida-ne'e ha'u-nia fundamentu atu husu para depois atu bele halo ona revizaun ba Konstituisaun. Ba artigu balu ke presiza duni atu halo ninia fundamentu, esplikasaun klaru, para depois na implementasaun labele tun fatin. Se lae, ita ko'alia dehan katak separasaun de poderes, mas tanba sala interpretasaun, ita balu bele interfere fali órgaun sira seluk nian. Konsiente, tuir observasaun ha'u-nian, hanesan lejizladór, iha devér ida atu hato'o iha plenária, i depende ba líder sira, depende ba meza do parlamentu, depende ba líder das bancadas, haree nesesáriu ka lae atu bele halo ona revizaun para bele depois ba futuru labele iha nafatin problema de interpretasaun. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay dehan, la fasil atu halo revizaun ba Konstituisaun, tanba tenke liuhusi prosesu. Konstituisaun la fasil hanesan ita hanoin. Revizaun do rejimentu tama iha próxima sesaun lejizlativa ne'ebé hahú iha 15 de setembro. A Konstituisaun tenke iha prosesus. Se hanesan ne'e, halo tiha proposta mai, maka ita forma uma komisaun eventuál para hotu-hotu nia vontade atu hakarak adia oinsá. Mas, para hakerek Konstituisaun não foi fácil, halo revizaun mós não vai ser fácil. Porquê? Se ita loke buat barak iha ne'ebá, loke caixa de Pandora, ida-idak tau ninian. Mas ba ha'u la iha buat ida, com certeza, ita-nia sesaun lejizlativa ne'e tem mais 2 anos, para hodi bele haree ne'e, ha'u sei lori ba líder das bancadas hodi haree ne'e. Ne'ebé, ha'u hanoin sei la iha problema, tau osan kuandu iha ona proposta ida para ita hodi bele konkretu. Revizaun, ha'u sei tau iha próxima sesaun lejizlativa, ke hahú iha 15 de setembro, fulan oin. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.